Nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkiyon mo sa DZGB. Pinkiyon mo! You're so hot, teasing me. Dahil ko kursunan inidyo na panahon ta sa palibot. Dahil ko kursunada ining init ngunyan. I don't like the weather. Whether we like it or not. Dahil ko rin yung kursunada dyan yun. Mainit ang panahon tay. Sana dahil kitang problema sa agabuda sa Sabado. Bata sa ngunyan, mga tugang, signal number 1, ang rapo-rapo. Bako iyo dyan, so latest na forecast, tama. Uda, Katanduanes. Signal number 1, ang rapo-rapo. Pero masang diso kang rapo-rapo sa Ligaspi. Budang Katanduanes. Iyan ang day kong ngunyang kursunada, mga tugang na sa tuwi at tabing hapon na ini. Mas maray palugod kung ano yan, mas maray palugod yun kung ngaya nag-uuran ngunyan, buda malipot. Iyaran medyo gari, okay. Pero arog kayo na mainit. Mainit. Medyo day ko kursunada, ining nangyaring ini. Bata baga, nagbaba-baba mga tugang sukan, nagbaba-baba baga duman sa... Nagbaba baga sa direksyon kan Bagyo. Nagbaba sa direksyon kan Bagyo. Kaya... Sana dahil man kita mag-cover ki 24 oras. Bata nakaka-recover pa sa naan sa kuyang boses. Medyo nakaka-recover pa sa nakita kang boses ta. Sana po dahil man lamang ki ano yan. Ki problema kita sa Domingo na banggi. Sa Domingo na banggi, buda mga tugang sa buda sa Sabadong sa Sabadong banggi lalo na. Biyernes na banggi pala yun na Biyernes na banggi. Biyernes na banggi. Sana dahil po kita ki problema buda de ini dumaguso na salbatan ng sipaing na ini kaya mga tugang gari sabay-sabayan taang sabay-sabayan ta mga tugang na ninpangaji tabi itong orasyo imperata baga. Buda iba patabi na mga puro pangaji dyan sa palibot na ngani po lamang na di kita maapiktaran ka ini mga tugang ni Paeng. Yo tapo dan ta daw ang pag-asa ta mauro interpret daw kita. Mauro interpret daw mapa-interpret palan kita. Kamugtakan kan sa tuyang panahon ta. Kung arog ka ini na nag-uuran. Arog ka ini na mainit. Ang low pressure baga yun na pigaapon, mainit. Di ba? Very inviting, excuse me po, mga tugang sa Bagyo, ang mainit ang panahon. Sana, igwa pa ki mga lugar digdi sa Partikan Bicol na mas mainit kumpara sa to digdi. Buda, sana mas mainit pa. So dyan na sa may parting Central Luzon, sa may Partikan Central Luzon, tangani na, kung kayan mainit, kung saan kaya po ang mainit, naulog so. Abot hadong etabe, Angel. So, charger naulog. Kung saan mga tugangan mainit, dumantabi nag-aagan bagyo, nagadalagan bagyo, di ba? Sana, baka kung igwa pa ki ibang lugar sa may parte ngayakang Pilipinas na mas mainit kumpara digdi. Tangani na, nakalog na? Okay na, okay. Ning Angel na ini, kung ano isip kayo, babaying ini, sige po, apunan tada mo nang makiuron-uron daw kita sa pag-asa. Makiuron-uron daw kita sa pag-asa, ha? Bago po mga tugang sa mga istoryata ng hapon.
Damerienda, merienda, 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 merienda. Medyo maray-maray na kidit, adi. Kasubago, hali ako duman sa kuan, sa Ayala Mall. Kadakol sa kong nagtino, siguro, mga tulog ayun ito. Ay, salamat nga, maray na nga ang busis mo. Nadangog ta ka na nga kasubagong aga. Buda, sabi man kanutong so sa may bisikleta baga, garo sa Cycle Master. Ano na nga, okay na subusin mo pala na di. Salamaton tabi sa ano yan, sa mga paraan tabay ta na. Manyan ko lang nariparo, nadakol parang kitang paradangog. Ano jo, ano? Yugo-yugon mo utong saro, nalalaki man. Nag-uuron kami, nagalakaw ako, pasiring sa siya. Nagsunod man sa lalaki. Sigang uron wing dawa. Ito palang pala ko wing dawa, ma-CR. Oh. Hello, good afternoon po, Sir Henry. Good afternoon, amigo. Maray na hapon. Apo, just marahay na pagkahapon po. Yes, on air katabi pa rin sa programa ta. Kasi bago baga may latest bulletin ka muna 11 adi. Tabi Melvin. Opo, sir. Oo, kumusta paano kaya medyo nadangog ko na signal number 1 sa partikan albay sa Katandua sa Karapurapo and Katanduanes. Medyo ano ina, medyo dako lang naghapot mo niyan. Buda, nagiinit baga tabi Melvin ang palibota. Medyo nagluwasoal daw. Ano pa implikasyon ka ini tabi sa habang paranipuan bagyo sa may partikan Bicol region tabi, Sir Melvin? Opo, kasabagong alas 11 nga po na pagkaaga, ito pong bagyong si Paingay, lalo pa itong nagkusog into a tropical storm habang naghihiro pa ito pa Sulnopan Norte, Sulnopan sa kadagatan pong, sa sirang kadagatan ng Pilipinas. Opo. At yung kasabago, 10 a.m. Centro Cambagues, 540 km east of Borongan City, Eastern Samar. 11.8 degrees north, 130.4 degrees east. Taglayang kusog na Duros na 65 km near the center and 80 km yung Castanes niya. And then, movement niya po is west-northwest at 10 km per hour. Yun nga po yung nabanggit niyo, nakataas nga po yung tropical cyclone wind signal number 1 sa Catanduanes, eastern portion of Albay, then eastern portion of Sorsogon. At sa ngunyan po yung medyo magayonan po yung panahon tangon yan digdi po sa Albay. Pero yung ibang part po ng Bicol region, Arog kang dahil Camarines Norte and Camarines Sur is medyo cloudy. Pero sa Tuya medyo okay naman po. Pero yung indikasyon po neto ay pwedeng maglani po so digdi po sa Bicol, digdi po sa gilid. Yung ibang cloudiness po ay tinutulak nitong yung bagito pong shear line, tinutulak niya nga po pataas. At yung extension ng naturang bagyo is nakaka-apekto na rin po sa may bahagi po ng Mindanao area, Sirangan usually. At pigalauman nito na pwede pang maglani oning naturang bagyasin magkusog dahil pigahigop niya nga po yung surrounding cloudiness niya po na nasa surrounding area niya nga po. As in, mag-intensify pa ito into severe tropical storm then typhoon pagdating po ng October, Saturday. At pwedeng malapit po ito sa Bicol region. Usually po sa eastern portion of Bicol region. Ayan, opo. Pero balikan ko lang tabi, Sir Melvin, sabi mo kasi bago na ining mainit sa tuig ngunyan sa Albay, ibang partikan Bicol region, may indikasyon ining magrani sa tuyo ang bagyo, tama? Opo, may indikasyon po ning magranit oning naturang bagyo sa tuya o kaya ay maaari kitang tamaan din o kaya may possible rin na scenario na medyo magbabaon ni oning naturang bagyo po. Iyo baga, ano palang tabi, sa parang nagdadangugon yan, ano palang tabi niya sa panahon na mainit ang sitwasyon, tagari, paborito tabi kan sarong bagyo tabi, Sir Melvin? Opo, ang naturang bagyo po, pag halimbawa pag ano po siya sa ang gusto niyang mainit adi. Yung favorable situation sa naturang bagyo kagaya po nitong init. Pag mainit po yung sea surface temperature po natin, nasabihin po natin na 27 degrees Celsius pataas, tapos yung ocean heat content niya po ay yung deep ng init po o yung hindi lang yung sa surface temperature kundi yung init ng dagat hanggang sa lalim na mga 100 meters ay medyo mainit na 27 to 31 ay favorable po ito kasi
nagkakaroon po yun ng evaporation. Medyo yung pressure po natin, yung density niya po ay medyo less dense kaya tumataas. Kasama ng pag-evaporate po ng tubig, doon po kumukuha ng bagyo ng lakas. At yun nga po para magkaroon po ng cooling effect sa mga kadagatan. Ito pong parang bagyo pong ito ang nagsisilbing parang pang release ng heat. Kaya pagdating sa upper atmosphere po, yung yung heat niya nilalabas niya po doon sa atmosphere doon sa may bahagi ng troposphere po. At ang natitira lang po yung mga cool water molecule content at ito po yung nagiging precipitation o land. Tapos yung malakas naman na hangin naman po ay yung yung kusog po ng bagyo pag mas yung kung yung atmospheric niya po is mas mababa, mas makusog po yung hangin dahil po nagtataribong po ng naturang bagyo at kumbaga kung may good forward outflow po siya mas lalo pong nag-intensify kasi may lagosan po yung kanyang luwas. At kung marami rin po yung pag-evaporate yung humidity po sa naturang dagat, marami rin po yung in-expect nating ulan. At yung bilis naman po ng bagyo kung saan pupunta ay depende po kung nasaan po yung location ng mga yung low pressure area, yung mga high pressure area po sa nakapalibot po dito sa sa naturang bagyo. Opo. Asa na tabi, Sir Melvin, pero ang radius kang bagyo, so diametro niya po. I mean, so tama ba, ang radius ka ba nga So pagkabuuan po niya, circumference, diameter? Yung kung sa diametro, hindi naman talaga eksaktong bilog ang bagyo. May paminsan ito ga-oblong, pero mas yung sa may right side niya o sa left side, kumbaga mas malawak po yung kaulapan compare po dito sa may bahagi ng left side. Kumbaga yung mga kaulapan niya concentrated po dito sa may bahagi po ng papuntang west south, then sa may bahagi na rin po ng north sa may bahagi ng east ng bagyo, pero yung sa western portion po ay mahaba po. Pero kung yung particular na diameter po tatanungin, pwedeng umabot po ito ng mga 345 to 400 kilometer. I see. Susko. Kung ini more or less ngayon, maski sabihin tanas ng 350 more or less, kung umagan sentro dyan sa may kadagatan na rin sa Catanduanes, pero may apektado ang Albay. Ano tabi, Sir Melvin? Kamso Camarines North, Camarines Provinces. Opo, pero may apektado po ang Albay pag araw ko niya, yung kanyang radius ng kanyang kaulapan po. Okay, so, dahil man kita ki-changes, sa Sabado manggararay na morning, mamati ang tadig di ang kuwan. Madaling araw, mamati ang tadig di ang pinakanan sa tuya tabi ang bagyo tabi, Sir Melvin, Opo, Sir Henry, yung naturang bagyo pag madaling araw ng Sabado, yan po halos Biyernes ng hapon hanggang madaling araw ng Sabado ay Biyernes ng Banggi hanggang madaling araw ng Sabado, yun po yung pinakamalapit na distansya. Aran sa tuya, ang sentro kan bagyo, Opo, sentro ng bagyo. Pag sinabing sentro, haran sa tuya, so ay initabi, Melvin, tama? So ay Ay? Opo, Sir. So Opo, ay, Sir meaning, Henry. kung ang distansya ta sa bagyo, mga perang distansya ta kan sa bagyo sa oras na yan, more or less, kung na magbag-on dalagan niya as of now. Usually kung distance po yung tatanungin, sandali lang Oo. yung distansya niya po pagka Sabado po kaya bukas po ng alas 8 is nasa 312 kilometer east of Legazpi, Albay. Ayun. Ay, kung 300 siya, medyo sudit na parte lang yaon sa tuya. Sir Melvin, Ako nasa 350 to 400 siya. Sa forecast po ito mag-intensify pa po siya. Pwedeng severe tropical storm hanggang typhoon category po. Isus ko. May sabagay, may mga sana dahil naman king, may mga changes pa yan. Pag-abot kang aldaw. Anyway, yun lang tabi ang kaya ako napapunta, medyo nadit lang ako. Mainit po, digil sa Albay. Diba? Mainit Sir Melvin. Opo, sir. Pero sa Albay medyo mainit. Pero siguro Oradya na since baka mag-ura na sa aga. Ay
pwedeng cloudy na rin po kita digdi po sa Albay. Iyo, oo. Pero may iba pang lugar sa Bicol o sa may parte kang pasiring sa Central Luzon na mas mainit ang sitwasyon kumpara sa Bicol Region, Tabi o Albay area, Sir Melvin? Opo, medyo mainit din po dito po sa may Catanduanes, then dito rin po sa may Quezon. Masbate, sa mainland Masbate, and then sa Sorsogon area. Ay nako, pangyari sa Maabaka. Sana iba pangyari. Opo, medyo mainit po dyan sa Iyo. mga Pero itong sopan, kumusta pa naman po sa Central Luzon? Kumusta ang weather system duman? Igo naman garo mainit na panahon man na garo very inviting tabi sa Bagyo? O with the, Opo, sa may Northern Luzon, medyo mainit. Ang shear line nakaka-apekto po dito sa may bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, then sa may Southern Luzon area dito po sa may Marinduque, Occidental and Oriental Mindoro. So halos and pare pala ng Luzon area. sitwasyon. Anong sabihin ka ng share line tabi, Melvin? Share line? Yung shear line naman po, Sa yun Bicol. yung yung tinatawag na yung pagsasanib po ng mainit sa malamig na hangin. Sa Albatana. Magsabayan sa Opo, mainit parang budak malipo. convergence po. Convergence, Yung adi. Opo, sir. Yung boundary po ay convergence. Nagsarabayan sa mainit budak malipot. Opo, sir. Ang abuton mo kang kalintura, adi. O sige, salamat ng tabi, Sir Melvin, sa dagdag na informasyon niya na pagkapon. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, at sa mga taga-DCJP. Good afternoon po. Good afternoon. Ayan, sa kabaga. Ano dyan nyo? Maray nga tayo, kaya mas sabi ko baga dyan, sana nga niya, gamang bako sa kuli, ang katapat, magtama sa kadagaan tano. Kaya rakman mga taga-Central Luzon, Judge Jason Rodenas, kaya rakman tabi, amigo kang mga taga-Central Luzon. Bata, naglinog pa sa naduman. Adi, lilinog pa lang sa Abra, minaagi pa lang, ano nga bagyo so latest na tuminama duman? May bagi-bagang, ano itong bagyo na ito, so may lagi pa sa duman, Angel. Di ba? Ika baga, adi? O, nata daw itukta. Kang inot, pero may pigbabagyo, linog, Mindanao. Adi, panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, baka nagkataon sa naman na kung ano, nagkarisipan naman kan mga paradangog tanaw na. Ngunyan mga tugang na si Presidente Marcos, duman naman sa Central Luzon, ay, salbatan ang pangyayari. Maringani, din ang gana si... May tawa ka madagitan kita. Karaman sana po, joke lang. Magtaga-relax lamang kita. Kung gumina na pala si Bepelini, dahil man gawin ito. Pwede nga pakisabi sa pag-interview mo na layman's language lang kung nyata pigtutuyo kang bagyo sa mainit na lugar. Tamas kaya ko, dahil ko nasab, iyo man talaga. Maringan ita, pinabikol ko so share line na pigaapon. Nosebleed sa amigo ko, nagdurugo sa dungo. Pangyari, dahil lamang ki matulak pataas na magrayo sa Catanduanes. Iyo baga, at yung ani rin ang pigasabi ko, na kung may tumulak lamang pataas na dumis bulnoton, pasakat duman sa dagat. Garo dai, ang direksyon niya, nagbaba nga na isa may patikang Bicol, tapos dati baga, ang direksyon niya, pasiring na duman sa sentral. Magbaba kidiit. Yun yan. Oh. Yung nag-init pa digdi. Isus ko. Marilagod. Minurana sa nabiyo-biyo pa. Malipot lamang ang panahon. Hello? Hello, amigo. Amigo. Ay, lumayan din. Shoreline. Ano? Sure. Dahil pag shoreline baga, so, gilid kang bayon. Iyo nga. Ang nakaisip ko man kay amigo, hairline. Tapos, sa roses, shoreline. Shareline. Dapat ang spelling na so, bakong SHA. Oh. Dapat SHARA. Oh. So, init mo na lipot. Iyo. Ako kaya nasa isip ko so hairline baga. Iba man ito. Iba mo nito. Nasa payo ko ito. Shoreline. Kaya, ang English ba amigo? Malibong nga din. Ha? Ang English minsan ng mga word, malibong. Malibong ba ng English talaga bago sa karaw? Hindi ba, ito sa lang share line. Dapat share line, ngaya, so niya buda. Para. Tataramon mo kinagsarabatan nga so init buda lipot sa lugar na ini kaya makaw sa kipaduran. Pirasan so init buda lipot. Pero ang spelling ng share line,
ang pinakamadali kaya ito, gari convergence, di ba? Yeah, convergence. Mararay pati. Oh, kaya malibong. Ilang ata. Una sa nangani migo na brown sugar. Anong Bicol? Uy, bunga ka ngayon, pulang asukar. Ngani. Aling mo na Ang ya? na suaki. Di nakapagal suaki. Sa nanganap pulang asukar, brown sugar so. Kaya nga ni. Uli ba nga yan, mamang tinaw sa kuya? Uli ba nga yan? Brown ba Uli ba ganun? nga yan? Pulang brown. Ay, Ikaw, ay bago sa magkaraw. Mapreparal talaga kita kayo. magpreparar kita migo ta ako. Gusto ko lang magtaga ulok-ulok mo niyan buda. Diba nga kayo mo tamak makulog panghalunan ko. Pero sa iling ko magpreparar kita ta. Ang hiling ko di pag na dingki lang kita kay ni problema ta migo number 1 kuryente. Yan, sarukan. Huro mo ng postita. But may abiso na baga Bigo Saga, suspended ng classes. Iyon nang sa aga pa lang suspendido na sa klase. Anong nasigo? Nagpalawas iyo si Governor Manangaan. In advance na nigubo sa informasyon. Tama ito. Sa trabaho, Bigo. Ang mga nagtrabaho kaya sa gobyerno, dere man ang pigtatamangki para. Hindi, maging ta. Teka raw ko man sa. Tanga ni Yo, makaprepara. de balita, i-text ko si Gob na may garo public clamor ngunyan na ako ni pare de ko aram ang national government agencies magagar dahil sakop kang gobernador LGU dapat kan NDRMC pare. Pero minsan baga, may discretion ng bagaan local government. Iyo nga ni. Kita niya ang dito. Oo. Kanya niya ang dyan. Pero may point ka, pero de kaya pwedeng suspenderong kan gobyerno ang serbisyo sa publiko. Bigo, pwede ba na-play? Yan, pwede man. Bukas pa ang mga tindahan dyan ng home. Anyway. Mga baterya. Mayo, kaming animis, nagbakal na kami ngunyan ki mga kurok kandila, buda, iba pa. Expected baga, pangging Biyernes magagang Sabado. Biyernes na banggi, hanggang daan Sabadong maaga. Uyo, di. Kung sabiyon kan pare, kaya nga nagtagaluloy ang boses ko ta. Biyernes na banggi hanggang Sabado. Gari mag 24 oras kami kayo ni. Preparar mo naman. Di, pwedeng pabayaan mi ka mo. Ako, babaka naman baterya. Tamadaw gam ako sa imo. Kaya nga nang gusto ko si mo. Basta na. O, salamat, Migo, ha. Maray, pag-isip Ayan na, na. Migo. Iyo, bye. Diba? Ang pinakapagandang gawin natin ay manalangin po tayo sa Diyos. Tama. Ako kumpensid ako digdi. Ngata daw epekto kan James Coffit. Permi. Oy, ang para inom mo man gayod, so James kwang gayod yon, so may Korean ginseng gayod. Pag tagapahingaluan mo ito, na buda so ginseng extract, di ka magparainom ka ito kidro diretso. Talagang maipikto talaga ito sa mga lalaki. Iyo, kaya gayod, magtaga burbago ka ki-variant. Sain po ang sentro kan Baguio, Dangan, Sain Malan. Asub na po, ang target niya po is Luzon, Central. So pinakapuro kang Luzon. Kaya nga ningon yan, ang piga di tanta, mga tugang ta. Signal number 1 na sukatan Duanes, buda mas karapurapo ta. Rumina ni sa tuya sa Baguio. Baka nyo, ay, suyang palan, siyan, nasa linya palan, pangyari. Madali isa na, Ramon tangon na ang reportale dyan sa luwas kay Batabi mga tugang si Ange Galero. Ramon tayo ambit-bit ka ng istorya. Alas 3:33 kami na Ange. VP maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta opisyal nang ipinag-anunsyo asin pinirmahan mo niya ni Gobernador Noel Rosal sa iyang opisina na sa iyang PDRRMC Advisory Number 06-2022 Na? o nga tigharan at tabi VP kan mga estudyanteng no classes, private and public all levels po ini sa aga Oktubre 28, 2022 asin madurar ini sa good sa Oktubre 30, 2022. Sa pagpaliwanag ni Rosal sa iyang sinabi na ang rason ko na kinaipuhan niyang magdesisyon na mag-atabon at pagpaluwas kay ining impormasyon ini iyo tanganin na sa aga VP kung sa piglalooman
man bagaan talagang maraot na kamugtakan kan panahon dahil na magkaburuyuan mga estudyante urog pa iyan ng mga Tama. naon sa islang banuan kan rapo-rapo. Tama, Sa tama. UVP sumay typhoon signal number. And opera kay NVP, sinabi man ni Rosal na mahigot na ngunyan ang koordinasyon kan APSIMO as in PDRRMC sa gabos na mga local disaster offices kung kaya pigahagan niyang ang gabos na ini magkondusir na nin 24 oras na operasyon. At siguraduhon VP daw na ang mga small to medium na sea crafts dahil na maggahingo niyan para maprotehiran ang buhay kan mga Dapat parasirili talaga. sa probinsya kan Albaya. Marayan nga na ang program preventive measures kan gobyerno. Yes. Oo. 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 And laro pa dyan, VP, magprepare Pero ang na haputan, klase lang ang suspender. klase lang tabi, VP. So para lang may point ka sa bago, ano ang kumusta sa trabaho, government and private sector workers? Of now, tabi, VP, wala pa manin na abiso ang gobernador. May pinaraman naman sa trabaho on government agencies. Iyo. Pero baka nasa discretion na yan, VP, kan na mga opisina. Iyo mananggan, budaan mga national government agencies baga. Di man yan sakop kang local chief executives. Oo, kaya No. ang inanunsyo lang ngunyan kang gobernador so mga private, public schools o levels yan, suspended yan till Sunday. Kasi ang iba baga VP, may mga laog pa maski weekend. Iyo, totoo. Maski, so aki ko nga ni, may klase dasin sa Sabado. Oh, suspended na. Kung ka naglas man ako sa aki ko, sige sa ng klase. Baka man sa istorya mong may dadara mo naman sa kaunan. Kanya ko kanya ko noy. Ipagkaragol nga ako mga estel ni papa mo, daddy mo. Mana sa ama. Maski na yung klase, naglaog ka. Sobrang higos. Nasubrahan. Nasobrahan. Anyway, basta effective sa aga na Biyernes, no classes tabi. All levels. Yes. Province-wide. Pagabot sa work, dahil pa bang kikwanta, dahil pang discretion kung anong pwedeng magtara mo. Baka sa private, apektado ang business operation. Oo. Sa gobyerno man, dapat may discretion kayo ng iba-ibang mga ahensya. Government agencies. Yes. Okay? So, NVP and Ano pang pwedeng suspendido sa aga? Dahil man kibano? Wala man din pero sa So, mga biyahe, kuha naman. Sabi kang LTO, suspendido ang biyahe haling Manila. Oo. Kung mapasiring ka sa Samar, umadyang ka sa Pantalan, mabalyo ka sa Catanduanes, di ba? Mabalyo kang Masbate. So, expect na dahil kitang stranded. Sana, Yeah. sana. Sana atab so advisory. No, okay. So, NVP and So, pagkatod sundo sa mga bata, gari pwedeng apektado. Karen, Pagkatod sundo sa mga bata, bakit? siyempre takon dahil klase. Abo ka? Sus, paralo yan. Ikaw naman nakarelate na naman na. Nagtalibong sa utak ko. Ikaw naman nakarelate na naman. Hindi pa ako nagsundo. Oh. Anyway, mas maray na advance, ano. Kasi bago pa ba nga aga, sige, nantirig sa tuya na. Dahil pa nga suspension of classes. May nitong pa man, saga na. Palauna nga ako digdi sa luwas kang Capitol, iirinitan ako. Mainit At pa sa luwas. kaya bagay na po ko sa pag-asa, tawag mainit ang panon, dahil ko kursunada ang nangyari. Oo. Yan ang barkada kan bagyo. Iyo baga. Kaya dapat magpangadji kita, buda maghanda kita. Roger. Ang taong nakahanda, sa kunay walang panama. Wow. Yeah? Yes. Pero man sa nasa, ang dalagang nakahanda, ang boyfriend walang panama. Okay. Yun na. Abo ko nakaan. Okay. So yan VP, I update digdi pinakabagong update sa PDRRM. Siya digdi sa Kapitolyo Provincial, Ans Galero, Salamat tabian sa report. on time.
Kamong mga parantabay sa programang Pinky On, kita mga tugang maganda kan mga dapat nagibuhon inhuli na ngani kan maraot na panahon na nagantabay sa Bicol Region kaya ako nangangapudan sa Nogabos mga Mrs. Buda mga Mister ang dapat gibuhon an mga harong burog kusan an mga harong sulayan ta delikado mga tugang sa ngapit na panahon dahil man sigurado ang bagyo kun maagi sa tuya nin huli na ngani tang rapurapo signal ng Birwana sabi kang pag-asa ang forecast ninda kas bagong udto digdi sa programa kan DCGB asin sa Pinky On kaya ako nangangapudan ng sa Indo na kita gabos mga tugang na mga tao mangayo-ngayo kita ngunya na panahon na maghanda kita asin sa paghanda ta sa tuyang sabayan tabi nin mga pagkaon buda pangadjion bago kita magkaraturog nan bagyo naman lugod tumama sa tuyang lugar buda sa tuyang rehiyon dahilan ta kunin sabayan niya to nin pagpangadji dako lang tabang sa tuyaan sa tuyang sa saparon dahilan mga tugang tam problema at nangapit kung kita matumbok dilikan bagyong Sepeng na Sarawayo problema tadigdi mga tugang ang mga poste ng ibang anit taragilido na buda ang mga horomoon ang ibaman na mga posting mga metal ang ibaman nagbibiwog na buda tirikoon siring man mga tugang ang ibang anit baga na mga problema tan mga kable dyan ng mga matapoon siring man mga tugang batang kuryente tabagang ngunyang problemahon kaya nga ni dapat kita day pagtamaan batan mga batagnan siguradong mga hupilid naman ang mga parao madakulang danyos naman ang sinang sasaparon ang mga paroy na minasuwag pa sana makahirakon dahil tayong pagtinamaan kan bagyo budan igatabi at kita mga tugang ninbaha ng halangkawon ang mga paroy din naman ang minahinog kung kaya sayang na kan mga parao makaya sinda mga tugang makahirakon sabay taman sa pangadji ta dyan nabanggi sa pagkaturog ta mga tugang na anbahat ay manturos magkusugtan mga parao maapektadohon ang mga paratan ng giparoy sa tercer distrito sinda po mga tugang ni malugod maapektaran siring man mga tugang ang mga balingoy na halangkawon ang kamote dayong problema ta ang bagyo mga tugang dayong kayang bulnoton ang mga kamoting bagong himuon pero ang mga pagtanom dyan sa bulod siring sa mga kalunggay pwede maghurupilad yan kaya tabi mga tugang kitang ipreparaan sa tuyang sa diri sa ngapit na panahon ninuli na nga ni tarog ang sitwasyon ang climate change baga pinaglaoman niya to na pabor bago kang panahon ngunya na pagkaahapon sa tuyang isabay mga tugang ang sa tuyang gigibuhon sana po databi ang mga empleyado may sabay man sa suspension pero tabi din pagpiriton ang gobernador magbot kan siring na bagay tayo naman baka naman mapasala siya may kumaso naman dakulang problema naman ang ahampangon tabay rumiklamo naman kan mga tugang sa ombudsman tabaka nga pinakiaraman ang mga empleyaan mga trabaho nga sa gobyerno buda sa pribado rineklamo naman iyan issue na naman iyan mga tugang sa ngapit na panahon niluwi na nga ni tangon yan baga may pinaghalat pang mga issue ni mga pigreklamo kan darakang politika sa probinsya kan Albay asin sa kapalibutan kaya mga tugang sa tuya na sanang pasadayon kaya taben sirto sigurado na sa aga po mga tugang daing klase ang mga aki pon sa preparatory hanggang tabi sa koleyo kaya ang mga koleyo mga maugmahon ano ba man mga mamundo untan sa ng mga bata-bata din naman mahiling buda mga tugang magchurutchat na sa nabuda sa mga may exam urog mahon tangya si sir niya di magapreparar kan exam ngunya na paghahapon tan klase nga sinuspender kan sa tuyang gobernador. Alas 3:41 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Bimig Integra with Immunoboosters. Get this last hurrah for LCC Supermarket anniversary deals on October 27 to November 2. Enjoy hot deals and fantastic offers like buy 350 worth of all Magnolia chicken item-free Peacock Premium Rice 1 kilogram, save 44.50 pesos. Buy Milo Actagen Choco Powder 22 grams, free 2-month breadsticks 35 grams for only 192 pesos, save 21.20 pesos. Buy Silver Swan Soy Sauce 1 liter, free Silver Swan Sukang Puti 100 ml for only 52.75 pesos, save 5.80 pesos. Buy Colgate Toothpaste Grade Regular Flavor plus Colgate Toothpaste Total Charcoal 60 grams for only 184.50 pesos, save 50 pesos. Buy Ariel Laundry Powder Sunrise Fresh 680 grams, free for Downy Sunrise Fresh Total Care 24 ml for only 109 pesos, save 24 pesos. Mga ka-LCC, visit and shop at any LCC supermarket near you for the anniversary deals on October 27 to November 2. You may also avail these amazing offers on our website at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook, Instagram, and TikTok page for more promo updates. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. Available sa 400-gram pack. 195 pesos lang SRP. Bear Brand Junior 1 Plus para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 028 series 2022. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasin ng local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Tabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on. May mga pagkaon palan, mga tugang na yung kausakang pagtaba. Nangyari ano? Ika pa lang kay mga pagkaon na paguna mo, okay lang. Pero hindi ang mga tugang ang naging resulta kang pagtaba nin tao, lalaki man o babayi. Showbiz Balita. Apo to, padangog tada ini kay si Angel kay nakamali sa ka Angel eh. Gidakula ang braso. Gusto ko ining maaraman ni Francia na ang mga pagkaon da kung ano ang kausa, ano ang mga pagkaon na nakapa sexy ining tao. Sige daw. Pero aramon ta mo na mga tugang ang mga showbiz, ang mga bareta sa mundo tabi kan showbiz. Ngunyan pong aldaw. Good morning, Ate Franz. Ay, pag niya. Joke lang. Pagkailing ko sa imo, pamati ko aga.
Pang alas 8 pala ang gayon ko, Ang VP. gayon mo, gari sa pang alas 8 baga? Gari pang alas 5? Ay, grabe ka. Ay, alas 5 aga. Aga, pang alas 5 na aga. Pag ko talaga aga, pakialing ko sa imo. Nagliwanag kayang bigla ang palibot. Pare na hapon. Marahay na hapon, VP. Uy, aram, may mga pagkaon pala na iyong kausakang pagtaba ng tao. Taramido tabi ako, VP, tanganing maresolveran ko naman ini ang nangyayari sa kuya ko niya. Taga-reday ko naman gusto. Kaya tato, dangogon mo kimaray, Hindi, basta sabi, i-share ko lang sa imo. I-share ko lang sa imo. Alam Tama ba nga ni kaya, VP. ang pagkaon daki, potato chips. Potato chips. Oo. Ay, yan sana. Kasi bago Na- nagkaon pa sana kami. Anong kinaon mo? Kami ni Natricia. Ano? Chips man ito. Chips. Si Ate Angel, kaya tinangro ako. Yan ang mga pagkaon, yan ang mga, yan ang mga junk foods. Apo. Pero ano yan? Ay. Paano iyan? Itapok na yan, Trisha. Kaya, Niyan dyan. si Tricia, dahil problema kita kay Tricia. Ate Angel, baka Kasi sumunod ka sa pagkaon-kaunan mo yan. Diba? O ano pa, nagkaparainom kang soft drinks. Ay, di man, VP. Di man. Nagpundo na po ako. Mga sugar sweetened beverages. Paano ka, Soft drinks. Di naman, VP, pero minsan-minsan po. Mga sa mga little mga beer bagaro ka. Ay! Di mo nagadawag si nagpamatik si Mama. Nagdawag si Mama mo? Nagpamatik si Mama. Dito na pagrurunan Baka mabuking kita. Dito na pagrurunan Dito na pagsabihin, baka mabuking kita magiinom. Ayan nga, magparakaon ka ki mga karne. Ano paborito mong karne? Karne. Basta, gabos na klaseng karne. Di kakaon ko man, VP. Gabos na klaseng karne? Bako sa nagkarne kang ayam. Dapat na karne, nakapataba pala. Paano kaan? Ikuan ko ini, explicar ko ini sa mga paraan tabay ta ha. Pero may problema ka digdi. Igo akong balita, VP, na gustong i-share sa ito yung mga paraan tabay ngunya na paghapon. Sige daw. Iramon ta daw ang mga showbiz stories ngunya na po. Pati ka baga ba nag-aaloy kami kapandok kang artista pa. Showbiz balita. Si Kwan, si kanito? Si Simon. So, letter P nagpapoon. ano letter P? Dahin na, Anong VP. letter P si P? Sige, gawa ng istorya. Daisang ayon, ang aktres na si Bella Padilla manungod sa ipinahayag na sentimiento ni Senator Jinggoy Estrada Na. manunungod sa pagbabawal kan Korean telenovelas dahil saan popularidad da kay ni. Pwedeng makaraot. Popularidad. Popularidad, VP. Ulita daw. Diba? Dainag sang ayon, ang aktres na si Bella Padilla manungod sa ipinahayag na sentimiento ni Senator Jinggoy Estrada manunungod sa pagbabawal kan Korean telenovelas Na. dahil saan popularidad kay ni ang pwedeng makaraot man sa local entertainment industry. Pwede mananggad. Pwede, Kamu nga VP. mas gusto nino sa mga Korean na artista. Paano magayon talaga, VP? Mula sa mga lalaki, mga pugi, bagang... Pero ano pa pagilingkod yan sa mga, yan ang mga pigsusuryawan ng mga lalaki? Ano? Gano'n ba kung man lamang lalaki ang dating? Uy, mga lalaki yan, VP. Ano talaga? Mga apo dyan, mga gariya, sa mga metro baga, ang ano lang ninda, ang side ninda. Ang buhok, man mga, gari, duda ko eh. Man, VP, ano kaya, sa presenteng sitwasyon, gari, may mga, bako man sinda actually, feminine magyero ano talaga ka mga presenteng. May mga maskulado bagang dating sa mga kon iba man ang kasi kanin na pagkatao nila. Sa bagay, hindi lang po kakita sa nay siguro. At ang gustuhin do yan mga arugan mga itsura. Mga apil kay mga matibay magbayli pati mag-arte. Tapos mga pogi talaga. Arugan ang pogi sendo? Pogi ito, VP. Mga singkit ang mata, mga makinison, magayon minaulok. Sus kung pangyari sa maura raw. Ano pa lang ka ng pugi sendo, no? Nadismaya ka, VP. Now I know. Ano na ang problema sabi ni Senador? Sinabi ni Padilla na imbes na ipagban ang K-dramas, dapat na makaukod padigdian Pilipinas sa kung paano nagibokan South Korea na seryosong tutukan sa indang entertainment industry sa paagi nin tultol na pag-ulokar nin fundo. Asin wag kakanigong batas. Ay may point man si Bella.
Tama. Sa ako sa agom yan dati ni Kwan. Ni... Sa agom sa dating agom ka na, kabulagan sinda. Wala pa man ining agum, VP. Si Bella Padilla, ikaw baga. Wala pa man ining agum si Bella. Ay, day yan. Ano pa po ini? Daraga pa ini. Ano nitong... May boyfriend sa akin lang. ni Robin na may agom. Ay, di man po ini kaano-ano ni Robin Padilla. Pero ini Ay, si ba yan na Bella. Bella Padilla? Siya ini so actress ini sa isang daang tula para kay Stella. Si sa itong Padillang may agom na. Si Kylie. Si Kylie Padilla. Okay, midbi mo sa Kylie. Si Kylie, pamilyar ako. Ito. Baka ito ni Robin. Akin na Robin ito. Akin na ni Robin. Akin ni Sai, si Bella. Dahil man nasabi, taday man with bid, si Bella Padilla. Dahil man ano. Kuwan pala, may point man siya dyan. Kaya, challenge yan sa mga Filipino producers, boda scriptwriters, na magpakaray ki pelikula, boda mag-producer ki mga dekalidad na pelikula. Tama nang gad na, ako mo nang gad VP, antig pupunto ni Bella. Dahil dagdag pa nga ni kaini, sinabi niya, as in, iniheras man niya, sa iyong obserbasyon sa kung paano siyang na-inspirar sa sistema kan pagtatrabaho duman. Dahil ta siyang unyan, yaon man mismo sa South Korea, para sa shooting nin sarong Filipino film. Mantang inapod man niya na petty o hababaw ang pagban nin programa dahil sa nasa mas maray ang nagigibo ka ito kumpara sa satuya digdi sa Pilipinas. Mga ritokado nga iyan na Korean actors and actresses. Inda sana, dahil ko sa naarab, dahil ko makataong komento dyan. Baka siya. pinoro ibog, baka sumuhok. So may mga make-up po kaya Sinda. Ang bagakan, may bugo ng buhok bagakan sa mga, di ba? Naka-make-up, may mga color, may mga kulay ang buhok. Pero mananggad, baka mananggad ritokado yan. Dito man aram. Dito aram. Aputan ta sa mga fandig, diin si Trisha fan iyan. Diba? Sabi kan texter ta, si Ma'am Francia ngaya, bagay man sa iya ngaya, maapili siya buda, may pagkakalog. Hello po, si po iyan, VP. Ano sabi niya? Siya, gariday ko gusto sa inot na word, VP. Baka lang ang maribidyoan ta pa ito. Kaya man. Okay na ko ta. Saling ko, kaya mo na review ito? Kaya. May tsansa pa? May tsansa. Pero talaga, Showbiz. Pero yan ang mga Korean talaga na, yung kaya man hanggang ganyan ako daw kang pangero-erong kayo. Pero lalaki talagang tono yan. Opo, lalaki. As in, noon man ang mga K-drama na ini, mga magayon man kaya talaga. Kaya dito pero sa mga babae, yan mga magayon man talaga. Mga magayon, matibay man mag-arak. Ang mga eksan, gari mga sandangaw na sa kadakula. Sa YouTube na gari. Diba? Grabe naman, sandangaw. So nga, gari kayang nang doon kamot pa, gari. Malalak mo na kang doon kamot mo. Buda mga, ayo ba gari? Pero mga magayon man talaga. Mga magayon pati minabarado. Yan o. Siyempre, Korean passion eh. Arog siya na kaya. Actually, nagtaga-adapt ko to. Hindi ko kursunada. Sige, salamat ha. Salamat, VP. Batunan mo itong so baka Marcel Beran mo itong tig sa tuya. Pero ano sabi, ma-appeal ka ba gada? Thank you po sa nagtaram kayo ito. Ma-appeal ka da, buda, kalog. Ano man po ako, mabuot ma. May sinabi siyang, kaya, akaon mo, ayan mo na. Di ba? Magayon po kaya ako sa Facebook, tapos sa personal, mabuot po ako. Salamat. Thank you. Okay, mga tugang, basta, alas 4 na galing. Pero speaking of that Korean novela talaga, si Katon man talaga yan, grabe ang appeal kan sa mga teenagers mo niya. Kahit baga, usun baga kan, so, ang sumindikaton baga kan, Resha, so, inabot mo Trisha, so, Mature Gardens, inabot mo ito? Si Dao Mingyo, sa ito? Dao Mingso? Say? Mga araw kan, Chinchay, ano ito? Si Kinchay? Sunshine. Sabi na, Kinchay. Gulayon nga ito, Kinchay. Si Kinchay. Sanchay. Mature. Kasi kato nang gatong Mature Garden na tapos sinundang kanotong so patikim ng pinya ni Rosana Rose. Si katon man. Darmot, aray na batuto yun so babae sa bubungan ng bahay yun. Si katon na maganda eh. Salamat kansa ng pagantabay. Mabalik po ako sa aga, alas 5 sa programang Pinkyon mo. Goodbye. Alas 5 po sa aga pala. Ang titulo, Morning Hear It. Salamat po. Goodbye.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot